Қауымығыды, хөрмәтле тамашасыларыбыз, яздың сағу бір күнінде барығызғала көтерінкі кәйіп, бәхітлі имені күндер тіләп сәлемлейбіз. Һәм ихлас күңелдән елы йөкмәткілі құтлаулар, мұңлы йырдар бүләк итәбіз. Редакциябызға келген бірінші хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына ұшы күндерді хикән яшілік күркәм ғүмір байрамын қаршы алусы ағимейдәрібіздің бірігі Ясирә Ғалихан қызы Фәузетдинованы сақырабыз. Хәзер яңгырайсак тәбрикләү һүзләре Асқын районының Асқын авылында яшәүче Ясирә Ғалихан кызы Фәузетдиновага арнала. Уны 2 яшьлек олы юбилей менән барлык тугандары исеменнән Азамат туганы һәм Дилара килене котлай. Безнең Ясирә апайыбыз Асқын районының Белгеш авылында 25 майда дөньяга килгән. Тырыш, эшсән булып буй итә ул. Озак елдар ашнаксы булып эшләнә. Тормыш иптәше Газимьян Мингин улы менән тату һәм бик матур гаилә булып 50 ел гомер яшәп балалар үстерделәр. Кызгыныска каршы Газимьян ебнәбез генә арабызда юк инде. Безнең Ясирә апайыбыз бик изге күңелле, мәрхәмәтле, алсак. Тормыш сынаударына бирешмәенсә, һыгылмаенсә яшәй белүсе күркәм заттардан ул. Һәр туганна йылы мөнәсәбәте, акыллы кәңәшләре өчен уны бөтәһе бик ярата, хөрмәт итә. Уларның өйнән элек-электән кеше өҙөлмәне, һәр кемгә лә асыҡ-еҙ тәмле аш-һыу булды. Ясирә апайҙың бешергән аштары бик тәмле шул. Сәскәләр үҫтерергә лә бик ярата. Әле лә баҡсаһында йәшелсә, емеш-еләк үҫтереп, матур итеп йәшәй бирә. Кәрәк саҡта улы Илшат һәм килене Флорида булышып тора. Улар да бик ярҙамсыл кешеләр. Ейәндәрен дә өҙөлөп ярата. Ясирә апай уларҙың уңыштарына һөйөнөп кенә йәшәргә яҙһын инде һиңә. Ҡәҙерле Ясирә апайыбыҙ, йылдың иң матур, иң сағыу, шау сәскәгә күмелгән май айы алып килгән олы юбилейың ҡотло булһын. Һиңә ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, күңел гүгеңдең һәр саҡ аяҙ булыуын теләйбеҙ. Изге йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Һәр яңы көн бәхетле һәм шатлыҡлы булһын. Яҡын һәм ҡәҙерле кешеләрең һәр ваҡыт ихтирам итеп, яҡшы хәбәрҙәре менән генә ҡыуандырып торһондар. 2 йәшкә еткән ҡатын-ҡыҙҙар ил әсәһе тигән дан ала. Ҡылған ғәмәлдәре изге булһа, әйткән һүҙе хаҡлы һанала. Юлдарыҙын, йылдар тыныс булһын, ҡояш һипһен һәр саҡ йылыһын. Аҡ бәхеттең, шатлыҡ, ҡыуаныстың бирһен Хоҙай иң олоһон. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарың исеменән Өфөлә йәшәүсе Азамат һәм Дилара Әхмәҙишиндар. Асҡын ауылында йәшәүсе, бөгөн үҙенең матур юбилейын билдәләүсе хөрмәтле Ясирә Ғалихан ҡыҙы Фәүзетдинова. Һеҙгә күңел тыныслығы, шатлыҡлы мәлдәр, аяҙ күк йөҙө теләйбеҙ. Туғандарығыҙ һайлаған ер һеҙгә байрам бүләге булып барып китһен. Әллә яңы ғына алтаң ине, ни ярала инде кис булған. Яңы ғына булған кеүек хәлдәр, инде үткәндә тороп ҡалған. Ваҡыт ҡәҙерен белгән генә шатлана, яңы тыуған һәр таңға. Тормош йәмен күрә белһәң, был миҙгелдәр әйләнәләр байрамға. Ваҡыт ҡәҙерен белгән генә шатлана, яңы тыуған һәр таңға. Тормош йәмен күрә белһәң, был миҙгелдәр әйләнәләр байрамға. Үткән ғүмер күңелле булһа ла, ҡайтмаһа ла мәңге кирегә. Үткән көндәр менән йәшәмәгеҙ, шатланығыҙ бөгөнгө көнгә. Ваҡыт ҡәҙерен белгән генә шатлана, яңы тыуған һәр таңға. Тормош йәмен күрә белһәң, был миҙгелдәр әйләнәләр байрамға.
var tuğandarın menen Aralaşqas turmuş yemlenen Bugünkü gün maturu değgen Timek vakit tutma yeremgen Vakit kaderin bilgen güne şatlanar Yanı doğan her damga Turmuş yemin kure bilhen bağmide gelder Eyledeler bayramga Vakit kaderin bilgen güne şatlanar Yanı doğan her damga Turmuş yemin kure bilhen bağmide gelder Eyledeler bayramga Turmuş yemin kure bilhen bağmide gelder Eyledeler bayramga Eyledeler bayramga Tüyüklü turmuş iptaşım Eseyibid, Qaynabid hem Nanayibid Klara Maqıyğıdı Kandarova tuğan günün 70 yaşın bildirildi. Qadirli kişibizdi yubileyiminen kutlap en izgi tilekleribizdi yollarga tilaybid dep yada kilehi tamaşasıbız. Bugünkü şatlıqlı məlində Eseyibid turmuş iptaşıma ne vergine tilehekte adı bulur tifli. Qadirli bizдің üçün ögel örnek, dürüst yaşau ülgühü buldu. Şiyer, namuslu, keng көңіллі, ulu yürekli, kösülü ruhlu Eseyibid bizдің üçün әлі amanlıqlı, direk dayanız. Dünya bulğaz türlü saqtar bula, bir nindey ağırlıqtarga, qıyınlıqtarga birişmey. Ular aldında baş eymey her saq alğa taban bardı. Bizді balalarında nıqışmal, maqsatыбызға erişusen bulurға üretdi dep xatın davam ete, юбилярдың балалары hem matur qutlау hüzlerine güzel. Qadirli, hüyüklü, nazlı turmuş iptaşım. Esey, neney, Qaynabid. Yine matur gümür bayramın 70 yaşından ihlas көңілден құтлап, en izgi tilekleribizdi yollayбыз. Yen iyit yetkezi bay tecrübeli, ihtiramlı yaşka ettin. İzgiligin, muhabbetin hem xəstərligin üçün rəhmət. Dünyanın bugünkü datın köv tüp tüngərək, turmuşun qızıqlı sıraşudarga bay bulğun. Yaqındarыңdың qadir hürmetin görüp, yürek yolğun tuyup yaşa. Көркем гомер байрамың менен тәбрикләп, яз мизгеленә генә хас матурлыкты күңеленә йыганы кешебез. Һиңә кырыстайныклы һаулык, ен тыныслыгы, бәхет, шатлыкка сорналган озын гомер. Бүтән изге ниятләреңдән тормышка ашуын теләйбез. Әсәй бит ул өйдән яме, тормышта олы терәк, сәламәт бул одак яша, ин бит әсәй безгә гел кәрәк. Әсәй тиеп эндәшү шундай рәхәт. Рәхмәт әсәй, һәммә бездән рәхмәт. Әсәй булдың, әсәй булып калдың. Һәр günіңді бездең өчен яшәп. Әсәй тиеп әйтә алу бәхет. Ин яшәйһең һәр сак безне уйлап. Безгә кылган теләкләреңде булһа ине әсәй бәхилләтеп дип, иң изге теләкләрен бөтә якындарыгыз исеменнән тормыш иптәшегез Рафиqa Барыулы, улыгыз Эдуард, кызларыгыз Эльвира, Эльмира, ияндәрегез Эдвард, Мартин, Эмир, Раннель, Леон, Себастьян, янсәрдәрегез Эрика, Азалия, Амелия, кеүдәрегез Азат, Ирик һәм килендәрегез Ксения менән Надежда юллай. Якындарыгыз фәкать һездең өчен матур йыр куюдыла үтенгән. Рәхим итеп тыңлагыз. Yakınlar kızlar jıyılsa, dünya tügereklene, teleklerinin izgesin bugün, sizge telisi kiler, selametlik sağlık gül taşıp dursun, ileriniz
Бұл дөньяла иң кыйммәтле нимә? Ул әлбиттә кеше гомере. Әле генә яшәйм дип дөньяга аваз халаһың. Кайһы аралайында аккан һаудай гомер үзенең оллыгын тиҫтә елдар менән билдәләй. Табигатьтең мөгъҗизәле сихри яд көне. Берләнеп агастардан япрак ярган, коштар хайраган, умырзая сәскә аткан вакытта Ишембай районының Карайган авылында яшәүче атайыбыз, кайныбыз олатайыбыз Мехран Сантимер улы Галиев олы юбилейын билдәләп үтте. Якыныбызды ошо матур гомер байрамы менән тәбрикләп, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне генә юллагыбыз килә дип башлана был хат юлдары. Ил алдындагы хәрби бурысын үтәп, Стәрлетамак калаһының каустик заводында 40 ел эшләп хаклы ялга сыкты кадерлебез. Был гомер безгә күркәм эш, үрнәк итеп куйырлык тормыш, балалар үстереп матур итеп яшәр өчен бирелә. Тормышта үз урынын тапкан, матур итеп өй төзегән, улдар үстергән үрнәк атай һин. Ир кәләшенә, кәләш иренә Аллаһтан бүләк итеп бирелә диләр. Ысынында әниебез, гайнәбез, өләсәйебез Миңлегөл Мәгафур кызы менән тату гомер көтүләренә лә 44 ел булды. Кырган дөньяларыгызның рәхәтен күреп, муллыкта, сәламәтлектә озын елдар бергә яшәргә язган. Хөрмәтле юбилярыбызды олы юбилей менән ихлас күңелдән котлайбыз. Һин безнең олы йөрәкле, изге күңелле кешебез, таянысыбыз, нигеҙебеҙҙең ҡотолай һин атай. Тыуған көнөң менән ысын күңелдән котлайбыҙ һине. Һиңә ғоростай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, аят күк йөҙө, күңел тыныслығы, сикһеҙ шатлыҡ ҡыуаныстар, әсәйебеҙ менән татыулыҡта матур тиң ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Ҡайтҡан саҡта йылы ҡарашың, яғымлы йөҙөң менән ҡаршы алаһың. Беҙ бәхетлебеҙ. Беҙгә биргән тәрбиәгеҙ, ярҙамығыҙ, кәңәштәрегеҙ өсөн рәхмәтлебеҙ. Һин яратҡан, һине яратҡан яҡындарың һәр ваҡыт яныңда булһын. Һаулыҡтан, сәләмәтлектән, бәхеттән Хоҙай айырмаһын. 70 йәш ул матур саҡ ҡына, олғаян тип һис тә уйлама. Балаларың, туғандарың менән ҡәҙерен белеп йәшәр саҡ ҡына тип, хаташа изге теләктәрен юллай тормош иптәшегеҙ Миңлегөл, улдарығыҙ Руслан, Рөстәм, килендәрегеҙ һәм йәнсәрҙәрегеҙ. Һин ғүмер үтәтеп, дауам итә тормош атайым. Һин бит атай ошо донъяларҙың ғорурлығы булып йәшәйһең. Тигеҙ булмай шул тормош юлдары, йәшәйеше уның ҡатмарлы. Һин бит атай менән яҡты юлға беҙҙе сығарҙың, оло юлға беҙҙе сығарҙың. Бирешә күрмә, атай бирешмә, тормошобоҙ тыныс һин булғас. Беҙ еңербеҙ дауыл бурандарҙы, көслө рухлы атай һин булғас. Тигеҙ булмай шул тормош юлдары, йәшәйеше уның ҡатмарлы. Һин бит атай һөйөнөстәр менән яҡты юлға беҙҙе сығарҙың, оло юлға беҙҙе сығарҙың. Бала саҡҡа алып ҡайта атай, һинең наҙлы йылмайыуҙарың. Йылылығын тойоп йыуанабыҙ, атай һинең алтын ҡулдарҙың. Тигеҙ булмай шул тормош юлдары, йәшәйеше уның ҡатмарлы. Һин бит атай һөйөнөстәр менән
katmarlı Hin bit atay hüyün istermenen Olu yulga beze sığardın Yaktı yulga beze sığardın Olu yulga beze sığardın May ayının matur gününde Şişme kasabasında yaşavsi kadirli atayыбыз Tuqtamışov Salavat Rauf ulu özünün көркем юбилейін 60 yaşın bildirdi. Ул 1964 yıldan Quyoshli mayında Blagovar rayoni Qizil Yıldız dağında dünyaya keldi. Бәләкәйдән хезмәт яратып эшкә сыныгып үсә. Әрме хезмәтеннән ул тауган авылына кайтып водитель булып эш башлай. Уның хезмәт стажы 41 ел. Әле көндә ул Шишмә май эшкәртү заводында ал ял белмәй тырышып хезмәт итә. Әсәйбеҙ Гөлнәзирә фәнилыгы менән беҙгә 2 улына ғүмер биреп, юғары белем алырга ярдәм итеп, олы тормош юлына сығардылар. Хәләлегестәре менән йорт төҙөп, ҡош-ҡорт аҫрап, баҡса үҫтереп, матур итеп ғүмер итәләр. Атайыбыҙҙы ярҙамсыл, изге күңелле, олы йөрәкле, хәстәрлекле булыуы өсөн хөрмәт итәбеҙ, яратабыҙ, ысын йөрәктән сыҡҡан рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерле атай, һиңә иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, бәхеттең ҡояш кеүек нурлыһын теләйбеҙ. Яҡындарыңа терәк таяныс булып, тирә-яҡҡа йәм өҫтәп, нур һибеп, әсәйебеҙ менән бергә матур ғүмер кисереп, оҙаҡ йылдар дәртләнеп йәшә. Ғүмер байрамың мүбәрәк булһын. 60 йәш ул ир уртаһы ғына. Алда көтә яңы үрҙәрең, 70-80, 100 йәшеңде туйлап, биҙәп ултыр табын түрҙәрен. Балаларға яҡын терәк булып, бер-береңә булып ышаныс, таяныс та булып яҡындарға йәшәү бит үҙе ҡыуаныс. Иң изге теләктәр менән улдарың Булат, Илмир, килендәрең Әлиә, Дания, ейәндәрең Илдан, Раян, Таһир. Яшнәргә атайнадым тыйып оҙаҡ йылдар насип булһа
Baştan hıypap gözlerime karab Balam nişelde hengdiğinde Baştan hıypap gözlerime karab Balakayım nişelde hengdiğinde Üfü qalağında yaşausi qədirli gişibid, əsəyim, qaynam, hınglibid opayıbid anayla Mahmud Yanqadı oşu günlərdən birində 50 yaşlik altın yubileyin bildeləni. Alsınbayeva Nayla Mahmud Yanqadı 1974 yıldan 29 ayında Abaymaq rayonunun Yumaş avında köp balalı gaylələ dünyaga gələ. Ata səhinin un qulu apay ağalarına iptəş, qustahına xəstərlikli apay bulub boy yetkirə. Diktirmat qıdıqaydı ata səhi 2 klassdan Öfü sənğat məktəbinə oqırğa birələr. Artaban Magnitogorsk qalağında oqıtuvsi hünərini ödləşdirib, Nayla Mahmud Yanqadı Tavğan rayonu Niğmət avılına işkə qayda. Ömür yoldaşı Sibay yigit azamatlı sıratıb yaş gayla turmuş qurub yaşay başlay. Höyü yemişi bulub qızları Luizi dünyaga gələ. Odaq yıllar Baymaq qalağının balalar baqsağında muzika oqıtuvsi bulub işləgəndən hüng Öfü qalağında tüplənə. 50 gündələ yaratqan işinə tıqırı qalıb 744-sü Öfü balalar baqsağında muzika oqıtuvsi bulub işləb yürüy. Buna ülesey bulur qala ədirlənə. Qədirli bedi gümeri midgilingden matur bayramı, qatın qızdın aqıl tuplağan asıl, en kürkem sağı. Gelesəkdələ sələmətlik, yen tınıslığı, yanınan yanı qonustar, mol turmuş diləybət ərini uğağışı bilmə. Gel şulay siber bul. İzgi dünyanın barlıq rəxətlərin körüb birgə ikənlikdə yaşarga nasib ethin. Aman şulay köslü ruhlu həm yardamsıl, izgi güngüllü bulup qal. Rəxmətlərgə həm rəxətlərgə gine türünüp yaşala yaşa. 50 yaşga indi yettim tigəz, mindim timə gümür ürünə. Күңелеңдә калһын ят сывага гомер үтә дип күрелмә. Котлы булһын һинең туган көнең, шатлык менән үтһен һәр гөнең. Корыстыкы булһын тазалыгың, кояштыкы булһын гомерең. Тормыштың иң ямьле сагы 50 яшь ул аз әле. Алда әле күп мәшатлык, күп бәхет надале. Гомереңдең бал мидгеле туктан бер йырлап алу, үткәндәргә шөкер итеп киләсәккә юл алу. Изге теләкләр менән кызың Луиза, кияүң Тимур, агайдарың Илшат, Наил, еңгәйдәрең Гөлнәзирә, Таңсулпан, апайың Лена, кыстың Айнур, киленең Шәүрә, кыда-кыдагайдарың һәм дә барлык тугандар.
Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Зелина Әхияргыды Сәлимовны сақырабыз. Қадірлі кешебізді Башқұртстан 24 каналы аша күркәм ғүмер байрамы 70 яшы менен тәбрикләп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребезне юлларга теләйбез дип башлана был хат юлдары. Зелина Әхияргыды 1954 елның матур май айында Әлшай районы Идрис авылында дөньяга килә. Бала сагыннан тырыш, ныгышмал була, укуда ла хынатмай. 2 классты тамамлагас текстиль училищеһына укырга инеп, һөнәр үзләштерә. Кулына диплом алгас, яшь кыз Өфе текстиль комбинатында эш башлай. 1971 елда Кариды Лигеты Нургали менән өйләнешеп, 1972 елда улдары Рифат туа. Матур яшь гаиләнең бәхете озакка бармай шул. 1993 елда тормыш иптәше гүр ияһе була. Әлеге вакытта Зелинабыз Идрис авылында 94 яшьлек инәһен тәрбияләп яшәй. Туганыбызның кулынан килмәгән эше юк. Олы йөрәкле эшһөяр, һәр вакытта ла хәрәкәттә. Һәр эште yerine yetkirib башкарган Зелина авылдаштары арасында ла олы абруйга дана. Тугандары, дуслары менән һәр вакыт аралашып, катнашып яшәйләр. Яшьтәргә үрнәк, өлге булырлык данлы гаиләләр менән без горурланабыз. Хөрмәтле Зелина апай, һеҙҙе 70 яшьлек матур юбилейгеҙ менән ихлас күңелдән кайнар готлап, ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, шатлыҡ, ҡыуаныстар теләйбеҙ. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Алдағы тормошығыҙҙа балаларығыҙҙың, йән-йәнсәрҙәреңдең шатлыҡтарын ғына уртаҡлашып, ҡәҙер, хөрмәт күреп, бәхетле ҡартлыҡ кисергә яҙһын үҙеңә. Юбилейығыҙ ҡотло булһын, 70 йәш ул ҡартлыҡ түгел, ғүмерҙең матур сағы. Гөрләтеп, яҡты тормошта бик оҙаҡ йәшә тағы. Яшкә ҡарап күңел ҡартаймаһын, сапһын әйҙә ғүмер саптарың. Ғүмереңдең әле йәшәп туймаҫ, гөрләп торған матур саҡтарың тип изге теләктәрен юллай. Бер туған апайығыҙ Рәсилә, улығыҙ Рифат, киленегеҙ Айгөл, ҡыҙҙарығыҙ Диана, Аделина, Әлияна, туғандарығыҙ Данияр һәм Илмира, Зөһрә һәм Тимур, киленегеҙ Фәнзилә, Илвир һәм Регина, Айрат һәм Айгөл, Айдар һәм Диана, Илнур. Тетя Зелена, наша родная, мы с Тимуром поздравляем тебя с днем рождения. Прежде всего, хотим пожелать здоровья и удачи. Пусть они ни на минуту не покидают тебя, а будут верными спутниками на твоем пути. Желаем, чтобы родные и близкие поддерживали и ценили тебя. Пусть их заботы согревают душу. Пусть в жизни не будет горести и слез, грусти, а больше уверенности в завтрашнем дне. Мы тебя любим. С днем рождения. Туған көнің менән Зелина туғаны. Һаулыҡ, сәләмәтлек, күңел тыныслығы теләйем һиңә. Һин минең берҙән-бер һеңлем дә. Ҡайғы шатлыҡтарымды бүлешкән серҙәшем дә. Аңлап, һүҙҙәрең менән мине йыуатыусым да һин. Оҙон бәхетле ғүмер теләйем һиңә. Мин һине бик тә яратам. Тетя Зелена, привет, с днем рождения, с юбилеем, счастья, здоровья, любви, успехов, удачи, всего самого лучшего. Будьте всегда такой прекрасный, веселый, жизнерадостный. Мисанлык, саулык, тазалык, байлык, шатлык, бәхетлек. Это очень для вас, наверное, такой день радостный. Все-таки юбилей. Стать бабушкой. Это многого стоит. Это чудо. Чудо то, что вы есть. Будьте счастливы и здоровья вам. Здоровья. Һеҙҙең яҡындарығыҙ фәҡәт һеҙҙең өсөн генә матур йырҙы һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Искитмәле, матур булып, таңдарата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз ҡотлап китәргә. Иң мөһиме, йәше узак, таза сауғына булып, йөзләрең, күзләрең, шатлыҡҡа торсон тулып. Иң мөһиме, йәше узак, таза сауғына булып, йөзләрең, күзләрең, шатлыҡҡа торсон
Kergele sin tişlerime mini bugün de kütermin Onta kurme minim işin bir evgine ikenin Yazır alasın kergelesin İşmasam tişlerime Demli bula bitti tişler Barasın kersengene Yazır alasın kergelesin İşmasam tişlerime Demli bula bitti tişler Barasın kersengene Hayırlıga bulsun deyip eydesi kilip dura Unutmayasın alemine seyinip yerim şuna Bugün de yazmayı kalmadın Hallerini söyledin Hayırlı günü tanışıyık Temeli düşler tiledin Yazır alasın, kergelesin İşmasam düşlerime Demli bula bitti düşler Barasın kersengene Yazır alasın, kergelesin İşmasam düşlerime Demli bula bitti düşler Barasın kersengene Demli bula bitti düşler Barasın kersengene Barasın kersengene Barasın kersengene Her günde kerem düşüme Yalamayıp sığan tirmende Sesini de yilderge, yilderge, yilderge Toratıp öten tiremden Sesini de yilderge, yilderge, yilderge Toratıp öten
Rahim abi, Hasanat. Efe yükeleri, devgi tapkır başkır çayırlayın bugün. Ufa! Yaşlık uramları, dolu kıyalları, bir şanlıka duymaz giderler. Üstü yükelleri, bizim haktarlı, yaprak yara yara ileriden. Üstü yükelleri, bizim haktarlı, yaprak yara yara ileriden. Bizim mingen atlar, atlar akım atlar, gümüş dizgin altın yüngeninden. Üstü yükelleri, bizim haktarlı, seske ataka ileriden. Üstü yükelleri, bizim haktarlı, seske ataka ileriden. Ömer iki kilmey, dar gülmey, evinin yanı fikir hüngeninden. Onun yaprak kıya kıya, neremizin kıya ileride. Yükelleri, unutmadılar eli, yaprak kıya kıya ileriden. Yükelleri, unutmadılar eli, yaprak kıya kıya ileriden. bulgansa bulgana tider yüz do'sting akyon hudar giderlik yanında dostlar bulun her qayda bara dostlarım türlü iller yerlerde birge bu hak birişmey biz davullarga yerlerge dostlarım birden bulgana dostlarım Ezdin menden atlay turgan asık bulgın yoldarım dostlarım birden bulgana dostlarım Ezdin menden atlay turgan asık bulgın yoldarım
замана яшьтәре Кайдан эшләһәләр дә гөрләп бара эштәр Дуслык аксынан кыйммәт Дуслар һәр вакыт кәрәк Ышаныслы дуслар булу язмышыңа дүр бүләк Дусларым, бердәм булган дусларым Һеҙҙең менән атлай торган асыҡ булган юлдарым Дусларым, бердәм булган дусларым Һеҙҙең менән атлай торган асыҡ булган юлдарым Дусларым, бердәм булган дусларым Һеҙҙең менән атлай торган асыҡ булган юлдарым Дусларым, бердәм булган дусларым Һеҙҙең менән атлай торган асыҡ булган юлдарым Hürmetli юбилярдар, туй мәҗлесләрен билдәләүсе тамашасыларыбыз. Гомер байрамыгыз гаиләгезгә муллык алып килһен. Күңелдәрегезгә сабырлык, барыгызга ла һаулык килтерһен дигән теләктә тапшыруды тамамлайбыз. Очрашканга тиклем һау булыгыз.